Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma, neɣ tedwilt-agi beddemma, neɣ l'émission-agi spéciale, anda kan bɣiɣ ad awen-id-awiɣ le bilan ajdid i d-yeffɣen dakini di tmurt n Lezzayer ɣef wayen yeɛnan aṭṭan-akini coronavirus, ar wanda yessaweḍ, melmi kan, waḥed n nefṣ n ssaɛa-yakini i d-yeffeɣ le bilan-akini sɣur srabes n tezmert, neɣ teɣlift n tezmert, le ministère de la Santé, i d-yewwin akkenni belli wwḍen azal 1468 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-akini di tmurt n Lezzayer, mbeɛd imi iḍelli fkan-d 1423, ayakini ihi yennerna i tikkelt tamezwarut s kra n leɛbad azal n 45 yemdanen, yenqes le chiffre, dayen imahat ara d-yawin talwit ma ikemmel akkagi, ad yenqes, ad yenqes, ay ma yeḥbes, ncallah. U diɣenni, d acu kan, le chiffre n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ssawḍen 193 yemdanen, yennerna le chiffre-agi s 20 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Donc, voilà, d acu kan ad d-nini, balak wid yeḥlan, ḥlan azal n 113 n yemdanen i yeḥlan deg waṭṭan-agi n coronavirus di tmurt n Lezzayer. Donc, ayen yellan positif, lḥemdullah, yesɛa le nombre de contaminés, donc, iṣubb-d ar 45, ma d wid yeḥlan, yuli ɣer 113, d ayen yessefraḥen. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, u ad d-nawi diɣenni ɣef le confinement. Le confinement, anda ad iɛeddi à la vitesse supérieure, akken qqaren, imi teffeɣ-d une note, le Premier ministre i d-yeqqaren belli wid ara ṭṭfen ur respectin ara le confinement akini, atan ad ttwaxeṭṭin, ad ttwaxeṭṭin gar 3000 ar 600000, ar 300000 ar 600000 idinaren, u diɣen yezmer yiwen ad iruḥ 3 eyyam ad yettwaḥbes mebla ccek deg garde à vue neɣ quelque chose de cette façon. 3 wussan i le risque wabɛaḍ ma yeffeɣ mebla ttesriḥ. U diɣenni takeṛṛust neɣ la moto neɣ motocycle neɣ ad ten-ceyyɛen ar la fourrière. Donc, ilaq ad fekkren yemdanen uqbel ad ffɣen bla ssebba, bla ma wwin ttesriḥ. U diɣenni, les commerçants iwumi ḍelben-asen, ilaq ad uɣalen ad fetḥen lmaḥellat-nsen, win yugin ad fetḥen, win yugin ad yefteḥ, yezmer ad xeṭṭin s 100000 ar umelyun n centimes, donc de 1000 à 10 000 dinars, u diɣenni yezmer ad yettwaḥkem fell-as, ad ikcem lḥebs cehrayen ar setta, cehrayen ɣer 6 chur, 6 chur neɣ yiwet deg-sent, c'est-à-dire soit lxeṭya-nni n 1000 ar 10000 idinaren, neɣ akka cehrayen ar 6 waguren izemren ad d-uqmen, ad ttwaṭṭfen ɣer lḥebs. Akka d-tettwalim dakini le confinement dakini di Tizi Uzzu yettwaṭṭef, xas akkenni nwala atan iɛedda yiwen dihina. Le confinement yebda ɣef 3, yebda ɣef 3, xlan iberdan, lḥaqiqa, dakini di temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim, ad tɛeddi tkeṛṛust, yiwet, snat, qlil, yeɛni, wikini mebla ccek d wid i d-iruḥen mebɛid, neɣ yetteddun ad ruḥen mebɛid, yewwi-ten ccɣel, neɣ kac ḥaǧa, d ayifi i tteffɣen akka, lketra, lketra deg-sen, ma ulac c'est risqué, yezmer ad ruḥen lekwaɣeḍ-nsen, yezmer, xaṭer le confinement, akken teẓram, le confinement ibeddu ɣef 3 tmeddit alamma d 7 n ṣṣbeḥ. Wakini, yettuci tesɛa lwilayat, gar-asent Tizi Wezzu. Ma d lwilayat nniḍen, di 7 n tmeddit alamma d 7 n ṣṣbeḥ. Donc, d wikini i bɣiɣ kan ad ten-id-awiɣ akka tura s lɛejlan. Ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ad nawi ɣef wayen nniḍen, ad nawi ɣef aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, ad nuɣal ɣef 9, ad nehder fell-asent. Ad d-iniɣ kan balak lexbar akka d-yeffɣen ass-akini, yeffeɣ-d lexbar azal n 71 iqenṭaren, bien iqenṭaren, tyuzaḍ, uksum tyuzaḍ, uksum tyuzaḍ ixesren, iɛefnen, i d-tessizi la police avec les agents de timsulta akk les agents de la direction du commerce di la nouvelle ville, temdint n Tizi Uzzu, 71 iqenṭaren, iqenṭaren, wikini niqal ad t-zzenzen, imahat, yernu tya ad ssiwḍen, imahat ad zzenzen kra deg-s, u yernu ifuḥ weksum-akini, c'est malheureux, ay tessawaḍ lḥala akkagi, llan kra n yemdanen ad zzenzen n'importe quoi, xas ifuḥ, yezmer ad iḍur bnadem, iḥudd Rebbi, timsulta akked ixeddamen n les agents de contrôle, la direction de commerce, faqen i wayakini, atan ils ont saisi, imi vérifiyen, ufan ayakini d yiwen di lmaḥellat i d-kontrolin di la nouvelle ville. D acu nniḍen ara d-nini? La solidarité i tudrin tettkemmil. Aṭas tura i yebdan xeddmen les cagnottes-nni, les cagnottes Leetchi, Leetchi, akken d-twalam dakini ukessar-akini, ar dakini, tettwalim dakini, tella nxeddem-d tayennat Leetchi, atta https leetchi c/Ayt Ɛisa Mimun, takini d yiwet gar-asent i yellan, Ayt Ɛisa Mimun, tella tin At Musa Waɛmer, tella tin Ibekkaren, mazal rennunt-d tiyiḍ, nwala yiwet n Buǧima, xeddmen di tudrin, yeshel, axaṭer ad yili yiwen i Marikan, ad yexdem, ad un clic, ad d-ifk deg idrimen-is 10, 20 idularen, 50 idularen, neɣ euro, ad ten-id-ifk ar la caisse akini. Umbeɛd win i tt-ixedmen akkenni, ad d-issufeɣ idrimen-nni, ad ten-id-yawi ar taddart, ad d-aɣen yes-s, u ad ɛiwnen yes-s, surtout wid ur ixeddmen ara ussan akini, llan wid ixeddmen, xeddmen lḥirfat, ssekcamen-d au jour le jour, ussan akini ulac, wid yesɛan ttawil, la retraite, neɣ c'est un fonctionnaire, neɣ ixeddem d ccix, neɣ widak akk sɛan lmedxul. Mi llan wiyiḍ, yeḥbes kullec ussan akini, ladɣa wid ixeddmen transport, aṭas i ixeddmen transport i lwilaya n Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, aṭas i yettɛicen s transport. Ussan aki ulac, ulac axeddim, donc ilaq ad ten-ɛiwnen yimdanen. Aṭas les artisans diɣenni, d imaswaten, d les ouvriers, des journaliers akkagi, ilaq diɣenni lemɛawna-nsen. Amek ara tili lemɛawna? Ad d-tili s wid yellan di lɣerba, d wid yellan daki. Dakini diɣenni ilaq ad organizin yimdanen les quêtes bac ad ɛiwnen atmaten-nsen, wid yettaɣen, ilaq ad fken kra i wid ur yettaɣen ara, bac ad ɛeddin i yimdanen di lḥala-yakini n diri, u tetteddu ar zdat, ma tṭewwel akkagi, yezmer lḥal ad yili kter n lexṣaṣ ɣef yimdanen. D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi tura, ad wen-iniɣ ad nemlilet ma tebɣam tameddit, ad nuɣal tameddit, ad ken-ǧǧeɣ s ṣṣawra-kini d kra n lmuziga, ma yella yessawel-d wabɛaḍ akka rapidement, ad t-id-nesɛeddi, ma ulac ad ken-ǧǧeɣ ar tameddit, ad ken-ǧǧeɣ ar tameddit ɣef lewhi n 9, 9:05, 9:10, yezmer ḥal ad nɛeṭṭel arma d 9:15, ad nuɣal, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nqeṣṣret, ad d-nawi takit ɣef wayagi, ɣef lhemm-agi n coronavirus, Ad iniɣ kan ttsellimeɣ akk ɣef wid i ɣ-ittabaɛen, ladɣa llan kra n yeḥbiben ussan-agi ur sen-nesli ara, Takfarinas, Naṣri Kru Berkan, Meḥmud, ẓriɣ ata dakini deg Uqbu, balak un problème de connexion neɣ ayen. Aṭas n wiyaḍ nniḍen, bien sûr, Fuad, Ɛebdennur, aṭas, semḥet-iyi ma ttuɣ ur ken-id-udireɣ ara akkit, Mexluf di Lkanada, aṭas yid-wen, ḍemɛeɣ ɣer Rebbi, ncallah ad tilim akken iwata, ad ken-iḥrez Rebbi merra, xas ur d-tessawlem ara, ceyyɛet-aɣ-id un message, init-d tout va bien, u xlaṣ. U diɣenni ttsellimeɣ ɣef Muḥend, Muḥend, sslam-as-id la dernière fois, ncallah ad t-icfu Rebbi s lɛejlan. Aql-aɣ ndeɛɛu-yak, ncallah ad teḥluḍ s lɛejlan. Voilà, ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Bonjour à toute la Kabylie et à tous les Kabyles. C'est Hubert Velud, l'ex-entraîneur de la JSK. Ce petit message, bah, pour vous faire part de toute mon attention et mes pensées en ce moment difficile d'épidémie. Je pense beaucoup à vous et j'espère que tout le monde respecte les consignes. Je sais qu'en Kabylie, le mode de vie est basé sur la convivialité et sur la fraternité avec beaucoup de Kabylie et à tous les Kabyles. C'est Hubert Velud, l'ex-entraîneur de la JSK. Ce petit message, bah, pour vous faire part de toute mon attention et mes pensées en ce moment difficile d'épidémie. Je pense beaucoup à vous et j'espère que tout le monde respecte les consignes. Je sais qu'en Kabylie, le mode de vie est basé sur la convivialité et sur la fraternité, avec beaucoup de contacts entre les gens. Mais il faut vraiment faire l'effort de respecter les consignes et de rester chez soi et ne pas avoir trop de contacts entre vous. C'est très important. Ensuite, il faut vraiment être solidaire pour sauver la Kabylie, pour vraiment venir en aide à ceux qui en ont le plus besoin, les gens les plus fragiles, peut-être les gens qui n'ont pas beaucoup de moyens, mais également les anciens. Il faut vraiment venir en aide à tout le monde. Je compte vraiment sur vous pour faire tout ça, car tout le monde a besoin l'un de l'autre en ce moment. En tout cas, je le répète, toutes mes pensées vont vers vous et j'espère qu'on se reverra quand tout ira mieux, mais j'espère vraiment de tout cœur vous revoir très rapidement et que tout ira bien. Inch'Allah. Teslam-d i Hubert Velud, nwala-d la vidéo-yakini di Facebook, nenna-yas ad tt-id-npartaji, xas ur d-newwi ara l'autorisation n win i tt-id-yessufɣen, ad sen-yessuref, ur d-iban ara l'identité exactement anwa i tt-id-yessufɣen, Nwala Muhub Zerruq, icba-d Rebbi d netta i tt-id-ifilmin, yewwi-tt-id, neɣ d Ami de JS Kabylie, d yiwen deg-sen i tt-id-yewwin, iparṭaj-itt-id Kamal Ugmaṭ akked Ɛeddad Yusef. D wikini, c'est des pages Facebook akkit, wa c'est un groupe, wa d, amek i s-qqaren, icba-d Rebbi d Muhub Zerruq i tt-id-iparṭajin, tanemmirt-is, di Facebook, c'est un mot n l'ancien entraîneur n la JSK. Voilà.